Where the stick is, that's where the road's going, yeah? Where the stick is, the road, yeah? So you need that pour. So it's got to be 5 centimeter in from this side. So from there, 5 meter. Is half mate, right? Then good one. So that's got to be there. Yeah, yeah. So you need to mark it. That's this one should be over 5 cents. So up there, mean in here, mean 5 meter and 5 cents. I need 5 centimeter from the edge of the road here. So if your sticks are in line, then it's got to be 5 centimeter. So if it's like that, then it's going to be like that. But it's got to be 5 meter. If up from the boat here is 5 meter 5 cents. Because if 5 meter, okay, if 5 meter gonna far from the boat 5 cents, but he can extend up to the boat. Oh, it's 5 cents there. 5 meter 5 cents, but right. here have only for. So it's got to be 5 meter. Yeah. Okay. So this end has to be at 5 meter, right? So you need to mark. You need to mark it where the cut. So you're gonna that pour about. Go, keep going. We haven't got a mark. Right, so that's 5 meters there, yeah. Hold that a minute. Hold it up. Yeah, that's there. So you got that toe. Okay. Right, I've marked it. So that toe in here. So here you're going to cut. Oh, what? You do wrong what? I cut already, I do wrong. Yeah, I know. What? Okay. แล้วบัดนี้มันจะได้ยกไปได้คืนเดียวคือเรื่องไม่ได้ยกคน โ
Right. So we're getting on now. Đấy đi, nghe đi. Đó là sắp xếp.แต่ละเครื่องนี้ต้องเอารถกดครับอย่างนี้นี่ใหญ่นี่ไม่ใหญ่รถกดนี่รถกดเข้าไม่ได้ได้วันนี้คิดวันมีทำปูนนะครับคิดวันทำสีผักก็จะเทจากรถบ้านมาก่อนอันนี้เททีหลังเดี๋ยวรถหนักเหยียบไม่ได้แค่นี้โอเคครับต้องอันนี้เททีหลังเสร็จข้างในแล้วค่อยเทพวกนี้ใช่ไหมพวกนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะฝั่งนู้นเสร็จไหมถ้าเสร็จก็เทพร้อมกันโอเคเอานี่เสร็จโอเคคือทำให้มันได้ฝั่งนี้ก่อนโอเคนี่มันนิดเดียวไม่ใช่ใช่ Yeah, everything has to be done in sections anyway when you're doing concrete. So basically they'll do the path round the back because they're doing some pathway around the back in this part here, and they'll shut this off, and they'll do the same on this part here. So once that part's ready, then they'll come and start this part. Then the last thing is the road comes in, but you have to put your braking points in every 4 meters, you know. On the path it's not really necessary. I would still put them in like a braking point every 4 meters. So we're getting on. Right, so that's all finished there, ready for rub down. It's really hot today. Any, ไม่มีต้นไม้ที่นี่ไม่มีไม่มีต้นไม้ไม่มีต้นตัวนี้เช็ดนี่ผมเพีย5 เมตร50นี่ผมที่นี่เป็นรั้วพอประตูใช่คอนกรีตแนวนี้นะคอนกรีตนะใช่คอนกรีตแนวนี้ Yeah wait actually from here ที่นี่ because you got the for ประตูอ๋อ15 เซนเด็ด10 เซนหรือ15ผมนี่15 เซนโอเคใช่15 เซน15 เซนเนาะตรงนี้ก็คอนกรีตใช่โอเคตัวนี้ต้องเก็บลงอ๋อใช่ this is for ประตู remoteรีโมทประตูอันนี้ช่างไฟ for นี่ box นี่ไฟโอเคไฟเนาะ Yeah ก็ใส่ไฟใช่นั่นแหละโอ้ภาษาไม่กี่โมงครับผม Lunch time Sebo Okay, just a little bit more to do. The sparklers are finished. Oh, Chloe, ไม่รวมนี่ไฟบอกfor น้ำนี่กำแพงนู่นพอประตูกำแพงนี่ไฟแพงไหนคือเสาไฟเสาอ๋อไฟเสานู่นโอ้นี่หน้าบ้านพูดSo we got to put the box. You need to put the boxes on because they're going to get ready for concrete. ก็บอกแกไพแล้วให้ซื้อท่อมาจะได้ขึ้นเขา3 Right. Yeah. Okay. Keys in. How many lengths? เดี๋ยวต้องไปวัดบ้าง Okay. กินข้าวไม่เป็นไร Yeah. One's hungry. Where's mine? Where's my drink? โมไว้มันอยู่ในร่มค่อยนี่สิตาย นี่ขี้นกนะแดดนะครับแดด ต่อไปจะยังมีลมพัดเลยเข้าไปในห้องมัน
Can I เขานอนกันอยู่เมื่อคืนนี่ บ่มี what we have for lunch? ออกวัด คือออก Oh, yeah. He's the chief and he's also the cook, the chef. Like, do you ever do any cooking? I only see Ed cooking. I do in the morning เฮ็ดได้ยังมื้อเช้า In the morning, right? ตอนบ่ายแล้วแต่ตัวใคร For Ed, Tien, Yen. ไม่ทำเลย เอ็มล้างด้วยจาน He's making an omelette. Pasta Thai omelette. ไข่ทอด ไข่ท Thai อด pot. ไข่เจียว Gai, yeah? ไข่เจียว Gai jiao. ไม่ใช่ไข่เจียวนะ ดันขึ้นมาไอ้ Can you flip it? You know, does he know how to flip? คุณน้าก็ลงดินมันนะ Yeah, you need that. เจ้านังมวนฮะ He's been on the road that long. ใจเย็น Smells good though. ไว้ตรงนั้นไว้ Thai lifestyle. Easy living. ย่างเลยสิได้กินเอากินหรอนี่แหละเนี่ยมึงเลยโอ้ตอนนี้เปิดเขาเองอะไรในปากน้ำในหมอยังบ่ละได้บ่นี่คือคำขอของคนที่จะโดนทิ้งคนที่มันรักความเป็นจริงยังปอดตายใจ Hop. Okay. Yeah, so we're getting the wiring in for the air cons for a future thing. Yeah. Okay. For network and stop it. Oh. For network and then power. That's him on there. Network and power. For the line. That's a nice neat job. Okay, so I'm quite happy there's very little rubbish and very little waste on this job. Well, it's just little bits there, it's minute. And that's going to look awesome. I'm well pleased with this. Yeah, I was just wondering why you're wearing two hats. Wondering why you're wearing two hats. Hey, this side's dried up quite well. Okay, that's all the columns just about all skim coated.